Otiururikanu magiganya serikali gochake umuroberio gwokaina na chibesa bananchi uyomanyikanite na Hustler Fund ni gobono egati ya bananchi korwase county ya Kisii besokirie na gukwanira umuroberio yo asabange babarokanire kwe murunganya na tarana chibesa chikwena nwani gochire chinge mono nabona nigo bakuburia serikali kubamenta chibesa echo eriyo chibakonya no nasogo chakia ebiasara muri keito Josephat Misi no roboti urasuwime Nechi kibere choka usama tuko 14 nyariko baga gweta magigam yekiganja kia Hustler konyara ko batu ko bene ochiase abakenya bono nigabange babamenyi anene me county ya Kisii babatukire birengere bya kubatukana neni beyo ekurokurwa asikiganja kia Hustler Fund asamari tankuru kwel bil bonariri okore biasara byo konya mabere ese biasara ebi amabere nkugurira 10 liters ngura siling miasta na nyora siling 700 bona se limit ya ne Hustler Fund to siling 600 nta kwanyete komenta stock ene yonsi 600 yecho ne chingi chibestinke sana kuruicha kangaite bono igana ria kore 14 days Hustler Fund ye yamna ya chete so far muna njengote barangana muna njena sabite tirankonya kende nonya senyencho chibesa na etu 500 siringeji 500 ngabwata ngatomeru 475 jake tuatemira at least yori yeringa 475 plus ichoko withdraw okorusi chiatige around 450 gobono pese yugendo ngeora gore 450 no riyeri bia sengenjo 450 no ganiga banga nebya zero tetikoigo to konya abange babamenyi abo ime county ya Kisii nigo batabire nigo bakumetie kubatekana anene besa banyande tuko bagwakana igoro yekiri banyale ko bagosaba ekyukare kende kyalege bamincha anene nengwana yomuraibwense Daktari William Ruto ase birengera byane tindo jinga nebwena nero kusine bwanda bwe system ndiko nyarekana bwanda kurusugwa sengenjo fulise okolega asengi asengenjo none interest kwira nigwa igerengi yamon bono gokana kwasabe ekibwate gwe 500 kwasaba okwira ne kwa 400 ose 450 ejinde kiasira igokero kwira ni kwairania na ande kwa makwa unande limit ya 500 igoro bone yase birengera byane nkomo jikoranga rutero mane no dochia hera dochia mu esimi oito ndumu anjete na ande ngenja promise die bintu ngenja ko bionjora otwa kwamba koranga ne biasara bya yakora teri ntwa begete atokonya Hustler Fund omuraibwensa retete tebuga value ndio zalete tokonya because osa 500 kwa goraka bosia kama kwa goraka chumbi chiaera afadhali ndio ndifuna umfuliza ogo sabano yakwana ne 2000 boseli 500 eji jitokonya tikeni bono nigo abamenyi abo bamubolirie omuraibwense Daktari William Ruto anyara ko baga komenta ekerengo keni beye konyara ko be koenanwa ikikira nyara ko bage goikera anene amagane gati abo gochaka obonchoreria oburanyara ko bakoneke nani beye nyara ko bage koirani gwago cha sikeganchekio no baso gwato ile tali baso nya kitali obangera ni ogore no getawe abagori ne pikipiki akabeza ko ranger tema komenta obesa bongake ali twasa batogoro bosie twate batogoreka egiasa kera tokonya asamo tukare uchibosu igo maintain ase gwato ikeiria amu na menta mono torusi ase twatigareire nare go saba bamente ya no ena chireta mabere stocking keigo mentere biasara ensukie biasara asa keigo ngorere biasara igo gento nare gukwana onyaga kunyara go ad atomentere chibesa umuntu rakore biasara kintai chibesa umuntu gochira gwakora bare biso fam nabasani bane ebachieteri tukuri bagachibotindera oripateri gataseni Ndizi TV korwe county ya Kisii literane Josephat Hamisi Miamana umurikeito Josephat Hamisi ase oroboti ururu ikranto